Welcome. Naimbag nga aldaw tayo amin mga kasin. At ato yung arodan ti programa tayo nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Alright mga kasin, ato yung arodan kasin yung Yong Ruiz nga umay manen mangibasa iti may isang surat pakasaritaan ti parikot o ti biyag nga ti udi nakit adda parikot na nga intay to balakada. Anak ko giti bagbaga. Et kabkablawang kay tinaragsak ka pa nagbibuya sa dino man napaset ti lubong ti ayan yu ita. Good morning, good afternoon, and good evening. Ket padaanan tayo nga ron ti problem of the day ni pagayam nga nagpailingad itinagan a Claire iti Ilocos Norte nga ina pinauluan iti bayaw. What? Bayaw kano anyat pakainaigan ti bayaw iti parikot na nga tani bayaw. Bueno, anya nga ta. Padaanan tayo mga kasin very interesting story. Interesting pakasaritaan. Alright, sagudahin nga ron ti surat ni pagayam nga nagpailingad idinaga na Claire iti Ilocos Norte. Dear Cassie, sagbay man ngayon nakisalaysay ti pakasaritaan ti parikot ko idibiyag nga kahit ko nga pamalakadan kada kayo dito programam. Kablawang kay man tinaragsak nga aldaw yu dita Nemars Studio. Kastamete nakablawak digiti padak ang dumdungig kay nagbibuya iti dito nga programa. Apod no nga makaliwli wala unay nang rona no dati awan ti panagiinan na ti malam sakbay nga agluto ti pangrabyan. Kadyak pulos ni namnama kasinyong nga may saak tumot kadagiti makapagsurat iti padas na iti biyag nang runa iti parikot nga agdama nga adda kanyak. Ilingad naklatan itinagan na Claire. Tubo ken agnanaedag diti Ilocos Norte. Addaan iti asawa ken maysa nga anak. Miti agdama saan nga naurnos ti relasyon mi ken ni babing asawa kasinyo. No apay ken kasano nga napasamak ti amin day tamantin inutek nga binsa-binsaen ket kastoy man arugyak ti amin kasinyo. Anya nga tabakot no? No padasik mo ti makigasang-gasat iti abroad. Anya? Api nga napanunot mo dahi nga banad, Bobby. Saan tamat nga marigatan iti panagbiag tayo? Napintas mo ti sapul mo iti talon. Kinuray siya. Pasaray manggedak mo tapno lang makatulong aking ka. Uwe na nga, di ta mo no, agnanayon ti kastoy agasat ta. Di tamat amo no, agnanayon nga, napintas ti apit iti talon. Katsi ka. Di ba't sigurado no kanayon nga dalata maawat mo nga trabaho. Lakay, saan ka ngamin nagpanunot iti negative? Panunutem nga kanayon nga saan natabaybayan ni Apo Diyos. Nga saan nata nga, saan nang ipalubos nga maawanan ta iti pagsapulan. Ay, di lapan panunutek bakit? Kati, ti masagbayan nyo. Ti masagbayan ti pamilya ta. Nang runa kat dumagdakkel ni Elaine nga anak ta. Kasano nga rod no, agsikog kanto manen. Kayat mo kadi nga talaga ti agabrod? Gaputa iso ti kayat mo? Weno kayat mo laing ti agabrod? Tapno saan nakamaartapan ni Benny nga kabsat mo? Ha? Sipud idinapan ni Abirat Naida ija abroad. Kas naman di ka nga gininunin nga agkabsat.
Anya matasaw-saw emet. Bakit? Agpay sumatlakay. Nadlaw ko dayta. Sipod idi kaslang lumunglong ti biyagdan. Kasla inya dayong maten ti riknam kini Benny nga manong mo. Ha? Saan mat Ay na, saan ka makapaglibak kanyak lakay? Ada ka ti saan yung pagkinkinaawatan nga agkapsat? Tasipod idi na pan nag-abroad ni Abirat na ida. Kasla gagaram maten ti mapanmat iti abroad. Apay, di mo ka di kayat? Nga maartapan na ti biyag nga daking ka takabsat mo? Ha? Kat imbag kadakwada. Awan pa'y ti anak da. Idinto nga data. Addan ni Elaine kat basit pa'y. Alangan mo tapanawam lakay. Nasaysaya at kid di ano itang basit pa'y laing ni Elaine. Kadaga bruda kon. Di na pa'y maawatan ti amin. Awan pa'y itinakam na. Kat into na dan nakam na. Ureg for gudak ton bakit? Ay na. Ala sige. Pagsaritaan tang nasaya at dahi tang abanan. Mama? Elaine, anak. Pudno ka di nga mapanmit ije abroad ni Papa? Uwen ka nung harod. Ipilit naman anak ko. Ay, kayat kulat ta mama. Anya? Kayat mo nga agabrod ni Papam? Di mo ka di among agabrod ni Papam. Maya dayuso na kadata. Ken mabayag nga di mo makita. Okay lang mama. At damit cellphone. Kas kuman di kiti daduma. Di kiti kay ayam ko nukwakit. Awan met ti mama da kada papa da dito ingem. Kanayon da matlatak sa sarita mama. Kasi ka diti kayat mo? Saan ka di nga may mayat no kasarsaritam ken makit-kita ma mismo ni Papam dito yung balay tayo? Wina mama ngem. Dagiti kay ayam ko. Kanayon nga baro dagiti ay ayam da. Dinto nga siya. Dinakmat may gatangan ni Papa no. Agkidawak mama. Ha? Saan mamat Sagpaminsan lang met mama. Nabayag day di unauding ang gatangan na ko ni Papa iti. Ay ayam ko. Dati bagbagak nga Barbie set. Di namat lumagatangin mama. Sana bale. Into na adadya bro di Papam. Igatangan da kanto iti. Urean niya kayat mo. Ngim saan nga ti kanayon tirason na no apeng aga bro di Papam. Gaputa. Kayat na nga makaurnong tayo tap na danto ti pagbasam intong dumakkel ka. Ay, wen ken ang dapi gatang ko iti barong arwate kaya mama. Wen Elaine anak. Isong agsingsingpet ka Nangurunan no adanto di abroad ni Papam. Tulungam ni mama. Wen mama. Nagpreso nga di damag. Tang? Nangig ko nga men, clear anak ko. Agabrod ka daw mati asawam. Agabrod ka daw ni Babe. Wen nga rod tatang. Ay, niapay nga rod ngagsen na ay ka. Rumbeng ko mga maragsakan ka. Gagaran mo ti asawam nga lumungaw mo ti biyagyaw. Wen atatang, yung panpanunutek mo ti apu ko yung. Basit pa ni Elaine. Kat, panpanunutek laing nga maiyadayo ti amana ken kuana. Kaasim at. Ay, kat nagadumad dita ti kasta. Maawatan dantaw. Ken, ubing mo't pa, naganus pa ti panunot ti apu kaw. Kasayaatan na itang tiyempo nga panagabrod ti asawam. Ay, nasayaat Amaring makaurnong ken makabakir kay Mike. Kahit damag kaw.
gimatang iti tricycle ken franchise ti kabsat ti asawam. Nga ni Bene, saan ka de? Uwan nga rod tatang, kabarbaro ti motor ken sidecar ken kagadgatang dapay ti franchise. Day dati ko na, awan pa ti anak da ngem amudan ti agsalukag. Nagabroad ti asawa na, saan ka de? Uwan tatang, ay kasta ko ba tinarabid yu ide? Kita sagbay da nga naganak. Nagabroad da ti asawa na, tapno makaurnong da. Tay apaman nga agawid, aga danton urnong da, danton bakbakir da. Kadakalaunay nga pagsapulan day ta nga tricycle ta da sidecar na nga mabalindang ipasada. Wen nga rod tatang, diya mo kini Bobby takas lang. Apalan nan sa tikabsat na. Isu nga gagaran na mo tin iti agabroad. Angin, api nga tanga sa anak nga, sinaludsod no kayat ko ti agabroad. Taure siya kuman. Ay maawatak mo ti asawa, maawatak mo ti kapanunutan ni Bobby, anak ko. Gaputa ubing pay ni Elaine. Akit, sika nga inati, mas kasapulan na. Adda nga kasapulan na nga mang taripato, ken mang tarabay, ken kuwa, nabayat iti panagdakil na. Iso nga, napanunot na nga, nasaysaya at no iso ti agabroad, ngem iti sika nga ina ni Elaine. Sa bagay, day tamot lang iti ma-appreciate ko iti asawak tatang. Takabailan natin agsakripisyo para kada kami nga agina. Para iti masakbayan ti pamilyami. Ay, wine. Nasayaat. Takasta ti ugali ti asawam, anak ko. Hey, siga magayam, ipag. Ay, bayaw. Agpaspasada ka di? Ay, wen, sika. Agawid ka din, jabalayo? Uwin ko ma. Agad eksakto man karon tilalabas ko dito Pagta nakita ka. Alaglugan kan. Makatibid ka pa itiplete. Anya? Anya tikit mo sa wen. Agad alangan mo't nga singiring ka pailaan kat ipag ka. Alakat rumbeng na laing nga agplete Benny. Saan nga gaputa bayaw ka, akit ipagnak. Saan nga gaputa kabsat mo ti asawak, akit saan nga agpleten no itulog na iti balay. Sa bagay, alakit bumawi kan tulatan na. Into no, adan di abroad ni ading ko. Ha? Naamam ka din? Ay, kitwa na. Agdin na magmat nga agabroad ni ading ko. Katidamag ko, agpa dati pagilian nga papanan na, iti ayan ni Naida nga asawak. Kadi? Wen, agpada da, di Middle East, di papananda, iti papanan ti kabsat ko. Kat, mayatmat ko na. Tabareng lumong automat ng tibiyagyo. Aglalo ket na adda anak yun, adda kami awampay. Alaglugan ka nga ro din, ipag. Itulod kan, di balayo. Sige, bayaw, agyaman na. Kasi ni Apo Diyos, kasi niyong ket nakadanon ti asawak iti abroad nga awan iti daka sa napasamak ken kuana. Ket iti umuna nga bulan nga panagtrabaho na iti employer na. Ditoy nga natalged ti riknak iti tayo baga ti asawak nga awan met iti awan met ti sapulen na iti amo na ta nasayad da kanumet, saad da kanumet nga stricto unay. Masansan met edit pa nagsarsarita mi babayan iti cellphone. Ket kasla ididamo ket talaga nga naikawa kami ken ni Elaine ngem idi agangay. Kaslang nairuam kami metten ket kasta ulay ti ragsak ti anak mi idita damo nga agpaw iti asawak iti sweldo na ket
Ingatangak ti anak mi, iti kayat na ngay ayam nga dati Barbie set. Kaya didi, tas sumreken iti panagbasa iti anak mi, sumreken iti pagadalan, kaya nagkasapulan kami, iti service na, when school service na, dito yung nga nagpresentar ni Bayaw Benny, nga iso ti agbalin nga, para sundo, ken para hatid, ti anak mi nga eleng iti pagadalan da. Alagat awan ti anyaman na kanyak ipag kaanak akmot ni Elaine iso nga wala siya akong tagbalin nga service na. Talaga ba yaw? Alakit nagsaya atin no kasta. Ngamin ka talaga nga narigat tilugan dito ayan tayo nga mapan sa sentro. Natalgad at iriknak no si kati mangsundo iti anak ko ken mangitulod iti pagadalan da. Kastamatan iti malem nga malpas ti klase da. Si kanto mat ti mangsundo dya itulod mo dito balay. Ay kito na. Awan ti problema ipag. Basta sika. Agyaman nak bayaw. Kumusta mat ni ading ko di abroad? Nasayat mat. Angem kadagitoy medyo busy da iti trabaho da. Ket ada ka di problema? Ada ka di problema yo kini ading ko? Ipag? Awan mat. Gagangilaeng bayaw. Mabali mo nga iba kanyak ipag. Awan mo ti sabsabali. Kabsat ko mo ti asawam. Bayaw nak mo. Saan nga minunay nga agaw-awag kanyak kadagiti nga al-al daw. Tinabalabas nga al-al daw. Kas lang manmano nga umawag. Nung usyak mo ti umawag. Manmano nga sumungbat. Nga kanayon na nga pagpambar. Nga ado ka nun ti trabaho dakat manmanon ti gundaway da nga makaigim ti cellphone. Ay, beta kat tirigat na. Nung mapanag-abroad, iti maysa nga kadag iti agasawa. Ay, ape nga napasen na ay kamat bayaw. Ngamin kit kastamit ti problema, ipag. Anya? Pati ni abirat na ida? Saan ka di nga? Wen. Masansan mo ten nga agpambar nga bisi-bisi. Tas lagal alisto ka na yun no kasarita. Kasla tsaka mo no. Kaslawan di ganay-gay na nga makisarsarita kanya. Imbag kada kayo at ada anak yo. Tano ada anak mi ko ma, sigurado nga kanayon ti awag ko man ni Naida. Agim kaputawan ti anak mi. Tsaka mo kasadot nan samat, kasulit na ti umawag kanya. Ay. Baklat ta. Saan ko lata nga panpanunutin isupay nga paka-stressak ipag. Katsi ka, di malatamat panpanunutin no anyaman ter aramidin ti asawa mi abroad. No anyaman ter aramidin ni ading ko, makaamula tay sunan. Basta ti importante, saan na kayo bebean ng pamilya na? Saan mo't kidi nga nagliwat nga? Nang liwat nga nagpawit ka da kami iti kasapulan mi nga agina. Di nasayaan. Angem, deta saan na une nga panagtawag kada kayo. Ay kita baka sa balimad daytan ipag. Paliiwam tikabsat ko. Paliiwam kasti pa nang palpaliiw ko ti asawa. Ha? Ay, mayat mo ta anak ko.
Kita aday ti hatid sundo mo ti anak mo, aday ti paglukanan nan. At uncle na mo, ti mang sundo ken mangitulod ken kuana di pagadalan. Kasama ti mang sundon to di pagadalan nga mangitulod to iti balayaw. Wen nga rin tatang. Nasayaat mo't ni Benny. Ay, Jack man naman no, api nga, saan daw nga katunusan kini Bobby nga asawa? Ay, kita adagas ta nga talaga nga agkabsat. Ada digiti pagdiferensyaan da, uray no agkabsat, ada digiti saan nga nasidig tirik na iti tunggal maysa. Agay mada ka di, saan da nga pagkinaawatan? Patsik nga awan mo't, tatang ta, awan mo't ti madmadlaw ko. Kasla saan da nga gin inuni? Angin, saan ko latapan panunutin? Ay, kita makinaawatan kayo mo't siguro iti bayaw mo, tagpada kayo nga adda abroad ti asawa na, saan ka de? Ala, kita, kumusta mo ti asawa? Okay mo tatang. Busy-busy ti trabaho na. So nga man-manon nga umawag. Saan nga kas iti damdamo na nga? Rinabi Ay, kagagakailaing deta abalasan ko. Di damat igam ti oras da dya abroad. Agan anos kailatan nga agina. Agan anos kailaing tabareng no. Lumong auto mo ti panagbiagyaw. At ikarkararagyo akanayon. Nga nasalun at lata ni Bobby dya abroad. At sika. At ipamay samad ti mang taripato iti anak yaw. Iti apukaw. Uwen tatang. Kasta nga talaga tir aramidin mi. Ala sige rin tatang. Panawang ka pa itagawid akon. Ay sige anak ko. Pangumusta anak to kay ni Bobby. Uwen tatang. Oh, deto yan bayaw dati naurnong pleta ti anak ko iti makalawas nga panang itulot ken panang sundom ken kuana. Sige, ipag. At utoy awatem. Apay nga kasla da parikot mo. Ha? Kasla nagdagsen nga rikrik taem bayaw. Ha? Kwa, ipag. Nagapa kami ngamin kininayda. Anya? Wen. Hay. Diyan ka mo no kasanok nga ibagakin ka da ito adda ngamin nagparparit na kanyak ipag. Anya di jay bayaw? Adda ka di madingar aramidin ti asawa mi di abroad? Kastangag paiso. Angin. Ti makadakas. Adda pa kay ramanan ni Bobby nga asawam. Anya? Di ka maawatan bayaw. Saan ka di ka naibagaking ka ni Bobby? Ti anya? Awan ti naipudpudno na king ka, maipapan kadakwada kin ni Naida nga asawa? Ha? Maipapan kadakwada kin ni Naida nga asawam? Anya? Di ka maawatan bayaw. Anya di kahit mo asawin? Nukasta. Saan nga impudno king ka? Ti kabsat ko? Ti anya bayaw? Nasakbay nga nagkarelasyon kami kininayda nga asawa kita. Kaayan-ayat idi ni Naida, ni Bobby akabsat ko, nga asawam ita. Ha? When? Ni Bobby ti imo na nga kaayan-ayat ni Naida nga asawa. Ket ni Bobby, ti umuna alalaki, nga nakatagik kwa kini Naida nga asawa. Ha? Diyak man ang muday tabayaw. Saan nga na ibagbaga kanyak? Saan nga istorya kanyak ni Bobby? Ngimday tati pudno. Iso nga idi agabrod met, tikabsat ko.
Ket ijay matlaing pagilyan nga ayan ni Naida ti napanan na. Dakel idi ti atap ko. Nga adda sa bali nga ranta ti kabsat ko. Ha? Ang, sa anak mamati nga maaramid ni Bobby kanyak ti kasta, Benny. Saan nga kasta ni ading mo bayaw? Angem, nakalawlawag ti amin, ipag. Nakalawlawag ti amin. Siguro, gaputa naganak kan. Nauma siguro kinggan. Kat gaputat ni Naida, awan pa ti anak mi. Ginagaran na siguro. Kinalikaguman nan, nga suruten ni abroad. Tapno anya kumatiga, anya ti gandat na, anya ti panggip na. Diya ka mo ah. Baka uri di adada pala dito, kat adda nalimid nga relasyon da. Iso nga, agsapsapulak la iti pamaniknek. No makaalak la iti pamaniknek. Agsagana dagiti dua. Ha? Anya? Isumit lang nga impilit na timapan di abroad. Ikanak mampay ti mesa nga bote nga Red Horse. Mare. Sige Mare, nakaadukan saan? Saan? Okay lang Mare. Anya ayati problema Mare. Umayak naman lagi nung dito yung Mare. Kahit ko lang iliwliwag ti ami. Nabayag nga limlimid kanyak. Ni Bobby nga. At dagayam nagbaling relasyon da iti asawa ni Benny. Iti abirat ko mismo. Ay. Day tamot ti amo gidi. Angem ti amo kagad na istorya ken ka ni Bobby. Saan nga rod Mare? No api nga din ang bagbaga kanyag. Kat namin ano nga agkakalanglang kami, agsasango kami. Kat uri na ibaga na kumamat kanyak tapno amok mat tiraramid. Tapno amok mat. Kat kasano, di namat palos imbagbaga kanyak. Nga adagayam, naglabas na kini abirat ko. Isumad lang nga saan da nga nasigid nga agkabsat kini Benny. Tadayta. Ay na. Ay kat importante akat sikat intong pal na Mare, sikat in kasar na, uray pa'y Mare. Rumbeng kumamat nga imbaga na lagta kanyak. Siyaksala angit saan nga magkaamo Mare. Kastaunit sakit tinakim ko kini Bobby. Nga aping ilimid na. Apay. Gapo ka dita adapay la relasyon daging gaita. Ay, day tatijak masungbatan Mare. Kandamag ko kat. May salain nga pagilyan ti pagubranda di abroad. Day tapay nga arod Mare. Day tapay. Anya na di, coincidence la kuma? Weno talaga nga naigagara. Alangan, amangan mo to yung gagara da nga talaga nga doon. Uray ni Benny kit kasta ti atap na. Diyos ko. Iso nga, amo to iti Red Horse Mare. Takayat ko man nga. Iliwliwag na ito nga mariklik na. Unay mo ni Bobby. Jack pulos yung pagarap. Nakasto ti aramidin na kanyak. Idinto nga. Awan matilimlimid ko king kuha na maipapan itinaglabas ko. Datati balayon ipag. Ibag tayo nawagan dak. Kaya di bagada nga kastaunay bartek mo, J Store. Kaya, gaputa,
Di ka kanumot makabangon, hindi da kamot maiyawin. Iso nga may kasinukon. Wala, alalayan ka. Ta sumrek tayo di balay ho. Wala, tulungan ti bagim ibag. Ala, masidigtan iti Ridaw. May kamating Bobby. Anya? Ni Benny dito eh. Ni dito nga naramit mo ang Bobby. Subritan. Ala, agdiretso tan di silid mo. Awang ka din ni Elaine? Anda ka na tatang. Ay, napay mo't nga nagbarbardik ka iti urela. Ay, Diyos ko. Ala. Dito, ngayon, kwarto yan. Sumunod tan. Taipaida ka niti Katreo. Bobby. Hindi na ka di kaili, Bobby. Kaya't mo tinapan di pala si tama. Ay, alagidakan. Tain to no, mausawang ka. Pagsaritaan tanto deta problema, makin problema. Sangkat nga, mapanagin inom ti obram ipag. Naglalugod kas ti tiyembo. Nagpigsa ti tudo. Nambasbasa akmit nga ron. Wala, maturog ka ni Bag. Irekap ko doon at aridawan. Angin, agore ka. Nabasa ti Bato. Nagsarding ti tudon. Angin, nakakit, agsakitak no. Inakmat pa nga rin nagpasada. Gara ka tasukatak ti Bato. Mga alak pala ka ti Bato ni Manong. Ay, ni Ading ko na ko. Ito eh. Nabayag na di na inusar nito eh. Ito. Yung baglaing at agkasize kami lang ti t-shirt yan eh. Yan ni Bobby. Nay, ipag, inakon. Ipag, maturog kalatan. Bobby, mga dito. Ha? Ibag? Bobby, saan ka panawa? Saan ka panawa? Saan ka rakupan? Di Benny dito ibag? Bobby. Sika ni Bobby. Saan? Ni Benny dito. Saan? Sika ni Bobby. Dahil regalok nga t-shirt keng ka ini. Saan ka di? Ay, ipag. Bobby. Ipag. Mailiwak ako na keng kan, Bobby. Ipag. Saan? Sika ni Bobby. Saan nga siyak ni Bobby? Nagpaibuyog ka kiti sulisog. Pasensya ka ni Bag. Pasensya ka ngem. Saan ko nga maibabawi ti amin? Iso nga, ituloy-tuloy kon ti agbasol. Bobby. Bobby. Pagawanin na ko nga. Mapakawan na ko nga ipag. Bobby.
Yan tangay ta, agragragsak mo tindag iti asawa tayo di abroad. Rumbing nalaeng nga datamit ti agragsak. Babi, babi, babi. Ipag, sabi ko mata mapakawan na. Sabi ko mata maawatan. Sabi ko mata maawatan na to. Nuapay nga palubos ko. Nga da mapasama ka na ta. Babi, babi. Ipag, Bobby! Bobby! Pakawanin na ko maipag. Sikatin ang ipilit. Ang imamom nga na bartekak bayaw. Wen amok. Kit naggulagulak mat. Ang lalaki aklaeng ipag. Agpadpadat ang agproblema iti asawa ta. Gaputa dakkel ti posibilidad nga ada relasyon da. Ket palimid nga agkit-kita da iti pagilyan nga ayan da ita. Iso nga, awan na pulos ti pa nagbabawi. Gaputa no isuda agragragsak da iti abroad. Idinto nga data, ket lipliputan da. Rumbing nga agragsak ta. Wingim, saan ko mga itikastoy bayaw? Nga po saan nga ma, solbar ti may isa nga problema, babae ni ti may isa manin nga problema. Babae ti may isa lang nga problema, saan lang nga problema dahil ti bayaw? Dakala ba kay babae ng ti pamilya tayo? Uwe nagpaiso day ta, usto ka. No maamuan da. Iso nga, agpakpakaasya ag ipag. Ilimad talat ako man no anyaman tinapasamag. Talaga nga naibuyog ak matitisulisog. Talaga nga mailiwak matiti asawak. Nga nalaukan iti gurag apo iti atap ko nga. Adar aramiden da nga dakas iti kabsat ko. Iti asawam. Kahit kasla nagibalis ka kadakwada kasta ka di. Apay, kas pagarigan tagpaiso, di mo ka di kahit agibales. Kasinyong nagtulag kami nga rod kini bayaw nga saan mi nga ibagbagay ti sa bali at pagtalina iden mi nga palimed milaeng dahito nga napasamak kada kami. Gaputa aging gaita ket awampay ti pamaneknek mi nga pudno ti atap mi maipanggep kadagiti asawa mi nga adda limed a relasyon da di abroad. Tano kasaritak ti asawak kaslawan mat ti madmadlaw konta. Kalpasan laeng ti sumagmamanunghal daw. Nagsubliman ti dati nga sigud nga kinadalas ti komunikasyon mi ti kanayon na nga panagtawag kada kaming agina. Kasla awan mat ti kinapudno na ti anyaman nga atap mi keni Benny maipapan ka na kwada. Ang kasanuno pudno. Kasanuno talaga nga nalaing dalaing nga agilimen. Ada time na nga makonsensya ak adamit gundaway na nga kaslang numapanunot ko nga anya nga tanupudno. Kasla ti lumagan mo tiriknak. Ada nagiti gundaway kasinyong nga kaslang
no kit kitaek ni Benny nga bayaw ko kit kasla. Kasla dati naglaok ti riknak nga kaya't kung aliklikan isuna gaputa mailangak gapu iti napasamak kada kami at the same time kaslang sapul-sapulik mat di inaramid mi. Banag nga pakaburburiburan unay ti panunot ko kasi nyong jak amo no kasanok nga paniknikan kasano nga penkek no pudno ti atap ko iti asawak nga ada relasyon da iti abirat ko. Ada di gundaway nga kasla masulisugak kinibayaw. Bala ka dandakman kasi no anyat aramidek liklikak ka dinibayaw nga maminpinsan tapno no sa anak ka makaaramid manen iti dakkel biddot taapaman nga maamuak maduktalak nga saan napudno ti atap ko maipapan iti asawak ket naurnos latta ti langin-langin mi no pay adda iti naglabas palimed na naglabas mi kanibayaw. Wenno ipamaysak ka di iti mangkumprontar iti asawak ken mangkalap iti ebidensya nga dadakes nga raramiden na tapno ti kasta ket amok no anya ti ramidek tapno amok no anya ti turong ti biyagmi nga agina ket no kas pagarigan ta isudan ti agkagasat isudan ti agkatuluyan ni di abroad dagiti asawa mi ket baka adamet iti mabalin mi nga baka adda mabalin mi nga ituloy kini bayaw baka mabalin mi nga ituloy day dinarugyan min nupay biddot laeng day jay nga napasamak dahil ito iti pakabuklan di pakasarita kasinyo nga kahit kung mapabalakadan kada kayo agyaman naklaunay kasin ti anos ken laeng mga nangidrama ti pakasarita ket sapi ko man nakaibati ti adal ken liwliwa ken pagsarbingan ti biag kadigiti padak nga dimngeg. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo Claire. Thank you so much Claire ti imburay mga pakasarita talaga nga kumbaga dito interesting story. 'Di ba? Ni bayaw ken ni ipag. Wow. Nagmayat nga love story no kasjay. Dagiti asawa yo ket nagkita da jay abroad gapo iti naglabas da nga relasyon ket intuloy da ket alaket no paiso man nga kasjay ti napasamak akit awan dakes na no pagustuhan nyo matirik nayo kini bayaw. Angem no awan pay ti pamaniknik yo ta itultuloy yo deta narugyan yon nga biddot ay ket deta ti dakes na. Ta mga no saan tumod gayem nga pudno deji atap yo ket oy dakkel to a problema daytan. O di ba? Paniknikan nyo nga umuna. Tano pudno nga da relasyon da ay aket di jay nga agdesisyon kan no kayat mo nga tuloy yo kini bayaw agad nasaysaya at siguro ken nagangana siguro no saan ka nga nabartek nga maramanam ni bayaw aya una yun ay maka ay ayo pero nga agkurso na